Emeni. Au sa vakayadra vakabula tale tiko yani vei kedatou taucoko na lewe ni chat group qo na veitacini. Ena mataka vinaka nikua, na mataka ni Moniti, na ikava ni siga ni vula qo o Maji. Mataka ni siga vou tiko vei kedatou. Eda tekitekivu tale tiko ga ni dua na macawa vinaka, macawa vou ni noda sasaga kei na duidui itavi eda dui qarava vakavuli, vakacakacaka. Se na veiqaravi e loma ni noda dui veivale vei keda na tiko i vale, na veiqaravi ena ministry vei keda na vakaitavi ena veikacivi ni Kalou, vei kedatou na mataveitacini, mataveiwekani ena mataka nikua. Au vakayadra tiko yani qo ena Vuci Road, e Nausori. Au nuitaka ni dou bulabula tiko me vaka tale ga niu bulabula vinaka ena vuku ni loloma ni Turaga na mataka nikua. Nikua ni se bera mada ga ni veiwasei vakalekaleka ena vuku ni tikina au sa biu toka yani qori e cake. Au na gadreva kevaka e rawa ni dua mada ga na masu ena mataka nikua. Turaga, keitou vakavinavinaka vei kemuni na aua oqo, e aua talei, e aua vinaka, baleta ni o ni vakavuna me ni vakatara vei keitou ni rawa ni keitou se ceguvu tiko na icegu ni bula. E rawa tale ga na Kalou Turaga mo ni na vukei keitou ka vakararamataki keitou ena nomuni vosa. Mataka nikua na tepeli ni kakana vakayalo ni sa vakarautaka vei keitou, keitou sa tu vakarau na Kalou me keitou na vakamamautaki kina. Me rawa ni keitou rawata tiko kina na ivotavota kei na bula vinaka o ni sa vakarautaka me neitou ena loma ni macawa oqo. Masu na vakarokoroko ena yacamuni Jisu na neitou isoro, neitou iVakabula dina duadua ga. Naka, na tikina ga au gadreva meu na veiwasei kina vei kedatou na mataka nikua, meu veibolei kina vei kedatou na Joni na wase 15, na tikina e 7, e. E cavuta tiko na Turaga na nona ivola baleta ni kila tiko oqo na Kalou na bibi ni noda veiwekani kaya vata kei Karisito, e. Na veika tou a sa veitalanoataka tale tiko ga mai. Ena vica na gauna au a veiwasei tiko yani kina ena audio clip ya. E rua na ka bibi oqo au taura tiko yani na noqu vinakata tiko meu vakadeitaki kedatou na veiwekani. Na matai na kena bibi ni veiwekani vata kei Karisito. Vata na kena ikarua na noda vakabauta. Baleta na noda vakabauta na Kalou ko e vakasucumi keda yani ki na veiwekani ya vata kei Jisu Karisito. Ia, ni tou tiko na mataka nikua, au gadreva meu vukei kedatou tiko, vakabibi vei kemudrau na se qai sasaga vou tiko mai oqo ena ilakolako vata kei na Turaga. Au vinakata meu vakadeitaka vei kemudrau na lako vata kei na Turaga, it is quite a very wonderful and a beneficial experience. E dua na experience eda kila ni talei, e totoka ka vinaka ena mataka ni siga nikua. Au se qai yabaki 36 tiko qo, ni raica ni se tu donu tu na noqu bula. Au sa vakatulewataka meu sega wale ga ni veikilai kei na Turaga se meu qarava na Kalou. Au solia sara ga na yaloqu taucoko. Au sa raica tiko qo na veika e veivagataki tiko kina na Turaga ki na noqu bula. Na dua tale ivakatagedegede, na bogi au qai yaco tiko mai vale sa oti na 11. Au lai vakaitavi tiko ena lotu ni vanua mai Vunaniu. Me vakasamataka na yabaki ni bula au tiko kina oqo vata kei na ka e rawa ni cakava na Kalou. Na ka oqo au vinakata tiko meu vakaraitaka tiko vei kedatou, vei kemudou na veiwekani, na veitokani, ni ra dabe na turaga ni vanua, ra dabe na iliuliu ni veimatalotu kei ira na lewe ni vanua. Me qai vagataki keda tiko na Kalou ena vanua vaya ni ra dabe tu na lewe ni vanua. Na ka oqo au via tukuna tiko vei kedatou, ni via wasea tiko vei kedatou na bibi ni nodatou veiwekani kei Karisito. Baleta na veiwekani tale ga vata kei na Kalou e so na potential ko datou sega tu ni se raica ni tu vei kedatou, ko e rawa ga ni vukei kedatou kina na Kalou, na Yalo Tabu ni Kalou me na reveal-taka mai tuba, ka rawa tale ga ni na vakayagataka na Kalou me na yaga kina na nona cakacaka. Ena yakavi ni siga nikua tou na qai sarava ena yakavi nikua kevaka tou sa taura na veiwekani vata kei na Kalou me dua na ka dina ena mataka edaidai. Nikua au na vinakata wale ga mo kevaka o rawa ni tekivutaki kedatou ena Roma na kena wase 10 na tikina e 17. Au saga tiko mo vakaveiwekanitaka na bibi ni nodatou taura vakavinaka na veiwekani oqo, me baleta na nodatou vakabauta na Kalou, e. Ena mataka ni siga edaidai. Na Roma 10 na tikina e 17, vosoti au, au na wilika tiko yani na Revised Standard Version. Sa kabi tiko yani qori na kena ivakavakadewa vakaviti. Au vinakata meu wilika yani vei kedatou na Revised Standard Version ena mataka ni siga nikua. E vaka toka oqo na kena icavucavuti e vakadewataki tiko oqo na Revised Standard. Na Joni 10, tikina e 17. So faith comes from what is heard, and what is heard comes by the preaching of Christ. E dua na ka e via cavuta tiko ke o Paula ni volavola tiko vei ira na isoqosoqo lotu mai Roma ena gauna ya, ni via tukuna tiko o koya, na vakabauta mai na ka eda rogoca. Ia na ka eda rogoca oqo e lako tiko mai ena kena vunautaki o Karisito, se na nona vakamacalataki na vosa ni Kalou vei keda, e rawarawa. E rawarawa sara. Au dau tukuna tiko, au dau via bolei tiko na, e levu ni ko era, e levu na ka era ni yavutaki kina na noda vakabauta na Kalou. E so era vakabauta na Kalou baleta ni sa tarai ira beka na motoka ni ra coqa, ra vakacalaka ni ra sa tu ena dua na ituvaki ni bula ena valenibula, vaka me sa qai lako mai loma vei ira ni ra via nuitaka e dua na kaukauwa ko rawa ni vakabulai ira na gauna ya. Yavutaki kina na nodra vakabauta na Kalou, sa ra qai qarava kina na Kalou. E tiko tale ga na natural faith. Natural faith ni o by your own judgments. Ni o tiko ga vaqo, iko raica tiko na ivukivuki se na itovo, iko kila ka qo e sega ni dodonu, ka qo e sega ni vinaka. Iko sa vakatulewataka, o, au meu muri na sala ya baleta ni raica ni vaka e vinaka cake mai vua na gaunisala qo. Ia, sa qai tiko qo ko na vakabauta ko tou vinakata tiko me semati kedatou ki na veiwekani qo vata kei Karisito. Na vakabauta qo ko me yavutaki ga ni o rogoca tiko ga na vosa ni Kalou. Ni vakamacalataki vei iko na vosa ni Kalou, ni o rogoca, ni gauna sa lako kina e yalomu mo sa raica na kena dina kei na kena savasava na vosa ni Kalou, sa qai uqeti iko mo vakabauta na Kalou. Ni sa yavutaki na noda vakabauta ya ena vosa ni Kalou, au tukuna vei kedatou na ka e tukuna o Jisu Karisito, ena takali ko lomalagi kei vuravura, na noqu vosa ena tudei tu ga ka tawamudu. Ni yavutaki tiko na noda vakabauta ena vosa ni Kalou vakataki koya, e yavutaki tiko on an eternal element. E dua na ka e tawamudu. Ko tukuna tiko kina ya ni levu na yavu era ni da vakabauta kina na Turaga. E so vei keda baleta beka ni da vinakata na cakacaka vinaka. So vei keda da vinakata me da bula vinaka, me tiko na noda itikotiko vinaka, se me da rawa ka vakavinaka. Au vakabauta ni valavala ni vakabauta kece ya e sega ni yavu ni vakabauta dina e lako mai na vosa ni Kalou. Baleta na vakabauta na vosa ni Kalou, ni gauna e sa vakasucumi kina ni vakamacalataki vei keda o Jisu Karisito mai na nona vosa, e tiko na ka vinaka se sega, na vakabauta ya e dabe tu ga ka dei tu ga. Ko qo ko na define taka tale ga. It will define our relationship with Christ on another level, on another perspective. It will help our perspective to see ourselves. Ni da raici keda vaqo, da qai raica ni sega ni define taka vei keda na noda muri Jisu kei na noda veiwekani vata kei na Kalou, na ka e rawa mai vei keda se na ka me da rawata ena mataka nikua. Au vakauqeti kedatou na veitokani ena mataka nikua, vei kemudrau na itokani, na cauravou, drau sa yalo, na gagadre sa tiko vei kemudrau na mataka nikua. Au vakabauta ni gagadre oqori e sega ni vu mai vei kemudrau, e vu mai vua na Kalou. Na veivuke ni Yalo Tabu ni Kalou ko sa veituberi tiko vei kemudrau, sa uqeti kemudrau tiko mo drau sa cavuikalawa ena mataka nikua. Koya koya tou sa via vakabulabulataka oqo na nodatou dau veitalanoa ena tiki ni Vola Tabu ena mataka nikua. Au vakauqeti kemudrau tiko, au vakauqeti kedatou tale tiko ga. E so na taro, se so na vakatataro me baleta e so na ka ya na tikina e tu ena vosa ni Kalou, edatou vinakata me datou veiwaseitaka, viritaka mai na taro. E so na ka au vakataroga me baleta na yavu ni noda qaravi Kalou. Au cakava tiko ya baleta me rawa ni tou biuti kedatou yani ki na loma ni vosa ni Kalou. Na vosa ni Kalou me na qai vakararamataki kedatou mai, me vakavulici kedatou mai ena ka dina ga e tiko kina. Na vosa ni Kalou e tukuna tiko ni dou sa na kila na ka dina, na ka dina ena qai sereki kemudou. Ya dua na itukutuku levu, itukutuku dina, itukutuku kaukauwa tale ga. Baleta kevaka eda na sega ni kila na dina, ena sega ni rawa tale ga ni dua na veisereki ena yaco vei keda ena mataka nikua. Au tomana ga meu rawa ni, meu sa vakaveiwekanitaki rau ga na rua oqo, na vakabauta na Kalou mai na noda rogoca tiko na vosa, se na nona vakatavuvulitaki o Jisu Karisito, se na vosa ni Kalou. Meu kauti kedatou ki na Joni na wase 15 na tikina e 7. Au vosa tiko ya ni vakamacalataka tiko na Roma 10:17, au vosa tiko na vakabauta, faith in God. Se na noda vakabauta na Kalou ko da vinakata tiko me da mai, sa da via semata na noda veiwekani vata kei koya. Na Joni 15 tikina e 7, o koya mai vakadewataka vei kedatou na bibi se na gaunisala se na irairai ni veiwekani oqo, keda vata kei na Kalou, vata na Kalou vei keda. Ena mataka nikua. Na Revised Standard Version tiko qo vei au, John chapter 15 verse 7, kevaka e tiko na nomu iVola Tabu, rawa ni qai vacega mo raica, mo wilika i matamu na ka e vola na vosa ni Kalou, na kena matata. Tukuna vaqo na Revised Standard Version, na John 15:7, "If you abide in me, and my words abide in you, ask whatever you will, and it shall be done for you." Raica, e dua na veiwekani vata kei na Kalou, au sa vakamacalataka tiko ni vakacaca ena vica na audio clip au sa vakauta tiko, ena veiwekani kei na Kalou, it's a two-way thing, e? Ni o sa vakabauta na Kalou ena nona vosa, oti ya sa sucu na veiwekani ya, au sa tukuna, au sa vinakata meu sa muria na Kalou, meu sa qarava na Kalou, mai vu ni yaloqu mai loma. Ia ni sa lako mai na veiwekani ya, na veiwekani qo, it's a two-way thing, e? E lako yani na nomu veiwekani vata kei na Kalou, o koya sa tu vei au, au sa veiwekani vata kei na Kalou ya. Sa qai tukuna vaqo na Kalou, e sega wale ga ni guarantee-taki keda na noda sa lako mai meda sa mai soli bula vua na Kalou. Ko na ka bibi me na qai vakaukauwataka na veiwekani qo, na nona vosa me tu vei keda. Ko na ka e tukuna qo na Joni wase 15 tikina e 7, "If you abide in me and my words abide in you, ask whatever you will, and it shall be done for you. Okay, na ask whatever you will and it will be done for you. Ko tiko e ra qo, na condition qo e veitalanoa ga na context qo, e. Na context e vosa tiko kina qo na Joni 15, na noda gadreva, na noda vinakata na vua. Na vua, koya ko tukuna tiko kina o Jisu na Joni 15 na wase, na 15 tikina e 1 mai cake, sa i au na vaini dina, ka sa ivakatawa ni were ko Tamaqu. E veitalanoa tiko na Joni 15 qo na noda sega ni vua se na noda vua. A qai tukuna tiko o Jisu, meda kila tiko ni da sega ni vua, e lako mai na itaukei ni were, o cei? Na Kalou. Na tabaqu kece ga sa sega ni vua, ena taya laivi o koya me biu laivi sara yani ki na bukawaqa. Ia na tabaqu kece ga sa vua, sa qai samaka o koya me vua, me vua vakalevu sara. E kila, e talei, e kamikamica ni na gauna eda sa veiwekani kina vata kei na Gone Turaga o Jisu Karisito, meda qai raica ni sa basika na vua oqo. Ia na vua oqo koya ena sucu mai na noda vakani tiko na vosa ni Kalou, me vaka tukuna tiko na Joni 15 na tikina e 3 mai cake. Ko na wase vata tiko ga oqo, dou sa qai samaki ena vuku ni vosa kece ga au sa vosataka vei kemudou. Au nuitaka na mataka nikua niu sa veiveivuke vakalevu vei kedatou na veitikina na mataka nikua. Au sa noqu masu tiko na mataka nikua, loma ni macawa oqo ni datou na taura na vosa ni Kalou, tou na vakanananu kina ena siga kei na bogi, tou vakabauta, sega wale ga ni tou vakabauta, tou tovolea me datou cakava na veika tou sa rogoca tiko me baleta na vosa ni Kalou ena mataka edaidai. Au sa nuitaka vakanuinui vinaka vei kemudou na loma ni macawa oqo. Nuitaka ni dua na gauna tou na veitalanoa, tou na sota. Vuci Road tu oqo e Galala, spacious tiko oqo ena mataka nikua. Au sa kerekere tiko kevaka e dou kila ni dou raica dua na gauna galala dou vinakata me datou mai veiwasei, veitalanoa physically. Au availtaka tu na noqu gauna, au availtaka tale tu ga oqo na vanua keitou tiko kina oqo, rawa ni tou lako mai, tou veitalanoa, tou veiqiriti. Au na noqu naba ni talevoni na 9532212, kevaka dou via veitaratara mai na talevoni ena mataka nikua. Au sa vinakata sara tiko ga na yaloqu sa gu tiko me tou sa kakua wale ga ni ka, me tou sa lade tale ena dua na ivakatagedegede, me tou sa formtaka mai na nodatou fellowship ena mataka ni siga nikua, baleta me rawa ni tou sa veitarai cake ena vuku ni nodatou veivakayaloqaqataki tiko ena vosa ni Kalou ena mataka nikua. Au sa nuitaka na macawa vinaka vei kedatou na macawa oqo. Sa dua mada na nodatou masu. Turaga, keitou vakavinavinaka vakarokoroko vei kemuni ena mataka edaidai. Sa tekivu tiko e dua na ilakolako vinaka, lakolako kamikamica mai na Kalou Turaga, baleta ni keitou sa vinakata me keitou sema yani vei kemuni na vaini dina, na vaini koya na vakasucu mai vei keitou na vua vinaka, na vua era na taleitaka na tamata, na vua